Сәлих ауылында яшәүселәр бер төркем булып, бүген район тарих туган якты өйрәнү музейына экскурсияга килеп кайтты. Был сара Айык авыл республика бәйге сиктерендә оештырылган ине. Музей хезмәткәрләре Сәлихтарны йылы итеп каршы алды. Һәр экспонат, һәр вакыйга хакында тулы мәгълүматларын yetkirде. Бүгенге көндә хаклы ялда булусы Нилә Исәнгулованың район музеена тәүге тапкыр килүе. Беренче тапкыр был музейда шундый мотор менә бер дә күрмәгән минем әйберләрем күп, борынгы киемнәр, борынгы кешеләрдән эшләгән, ашаган әйберләрем барыһыла. Шундый мотор, әле барыһында карап бетмәгән бит әле. Хәзер карап бетербез дип уйлыйм. Шундый мотор, шундый тәэсиратларым менә бик мотор әйбәт булды. Беренчегә тапкыр шунда килгәнемә. Һеҙҙең ауылығын, Сәлих ауылы, Айык ауыл республика бәйгеһендә ҡатнаша бит инде. Менә ошо хаҡта һеҙ нисекерәк ҡабул иттегеҙ? Бер ҙә ҡаршылашманыҡ, шундай беҙҙең ауылыбыҙ татыу, берҙәм, бик бер-береһенә ярҙамсыл, шул хәтлем нимә әйтһәң дә тыңлап баралар, аңлайлар, бөтәнебеҙҙе уйлап менә эшләйбеҙ. Шундай байрамдар матур-матур үткәрҙек менә. Барыбыз да әле береһе лә ҡалышмай, һәр кем, һәр ғаилә ҡатнашырға тырыша, шунда ул балалар тип тормайлар, ололар тип тормайлар, һәр береһе эшем күптә тип тормайлар, шул хәтле матур итеп ҡатнашырға тырышалар шул байрамдарда. Бөтә эшләр буйынса ла менә ярҙамға ла йөрөйләр, бөтә нигә лә ҡатнашып бөтәһендә лә йөрөйбеҙ инде. Бер сыҡҡанда Сәлихтар район модель китапханаһында барып күрергә ниәтләй. Бында ла улар өсөн бик йөкмәткеле программа әҙерләнгән.